Islandimiup inuusuttup Bjarne Bjarnadóttirip kalaallimik toqutaasimasinnaaneraata kingorna Islandimi kalaaliuneq najugaqarnerlu ersarissumik allanngorsimasoq kalaallip Islandimi najugaqartup malugisimavaa. Piffissaq kingulleq soorunami arlaatigut malunnalaarsimavoq. Paasineqaraangatta kalaaliusugut, paasineqaraangatta kalaaliusugut. Soorlulusooq paaserusukkaat nunatsinni inuuneq qanoq innersoq. Aamma inuiattut erinarsuutigut marluusut Inatsisartuni oqaluuserisassanngortinneqartut tusagaqarfigiumaarpagut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarpata Qaqortumilu mittarfiliornissamut pilersaarut piviusunngorpat nunatta sinnerani silaannakkut angallannermi akit qaffanneqarnissaat timmisartuutigineqatigiiffimmit Air Greenlandimit siulittuutigineqarpoq. Mittarfeqarfiit 13-iusunit qulit amigartoorfiusumik ingerlanneqarput, taakkulu ullumikkut sinneqartoorfiusartunit matussuserneqartarput. Mittarfiit tallineqartussat sinneqartoorfiusartut Kalaallit Airportsimit ingerlanneqalerpata atuisartunut kingunerlussinnaavoq. Og så kan man jo enten flyve mindre. Timmisartuussinerit ikilinngippata akit qaffanneqartariaqassapput. Mittarfiit amigartoorfiusut nunatta karsianit imaluunniit mittarfinnut akiitsut qaffanneratigut matussuserneqartariaqassapput. Men under alle omstændigheder, så Aningaasartuutit qanoq matussuserneqartariaqarneri naatsorsorneqarsimarpasinngillat. Akillu qaffanneqassagaluarpata timmisartuussinerilluunniit ikilissagaluarpata timmisartuutileqatigiiffimmut sutigut tamatigut innarliissaaq. Og begge dele er i virkeligheden med til at Timmisartuussinerit ilaasullu ikilinissaat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammat Kalaallit Nunaata sinneranut tamanna sunniutissaaq naak killormoortuanik pisussaagaluartoq. Kalaallit Airportsip mittarfissat nutaat tigummisussaammagit unammilleqatigiinnermut apeqqut Air Greenlandimi pisortaanerugallartup ernumanartoqartinngilaa. Vi vil kunne gøre Grønland mere tilgængelig. Kalaallit Nunaannut avammullu aqqutinik amerlanerusunik periarfissiissaaq kiisalu akinik appaaffiunissaat neriunarluni. Ingammik nunatsinnut nunatsinniillu angalasussanik ammaassissaaq, taamaammat unammilleqatigiinneq tikilluaqquarput. Taamaammallu aaqqiissutissamik pitsaanerpaamik ujartuinermi timmisartuussineq tamakkiisumik isigisariaqartoq pisortaanerugallartup kissaatigaa. Selvfølgelig skal vi udvide lufthavnene i Nuuk og Ilulissat og Qaqortoq. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit soorunami tallissavagut. Ineriartorneq unitsissanngilarput. Pingaaruteqarporli Kalaallit Nunaata sinnera aamma eqqarsaatigissallutigu. Tassami mittarfiit nutaat pilersinnerisigut Kalaallit Nunaata sinnera ineriartortinneqassaaq aamma periarfissanik ammaaffigineqassalluni. Angallannermut naalakkersuisoq Erik Jensen angallanneq pillugu Katuami ullumi ataatsimeersuartoqarnerani ammaavoq. Mittarfiit tallineqarneranni mittarfinnut amigartoorfiusunut qanoq matussusisoqassanersoq kiisalu mittarfinnik ingerlatsinermut qanoq takorluugaqarnersoq naalakkersuisoq aperigatsinni taanna ima akivoq. Mittarfeqarfiit ukua pilersinneqarnissaannut soorunami aningaasanik inatsisissamut attuumassuteqarmata, taamaattumillu taakkua naatsorsuinerit taavalu ingerlatillugit. Massakkut Siumunngaaq oqaatigereersinnaanngilarput qanoq iluseqarumaarnersut. Pissutalu naatsorsueqqissaarnerit Kalaallit Airportsimi kiisalu aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit ingerlapput. Nuummi mittarfik 2200 meterimut tallineqarpat illoqarfimmiit mittarfimmut aqqusernup allanngortinneqarnissaanut Kommuneqarfik Sermersooq ukiut tulliuttut arlallit atorlugit katillugit 103 millioner koruuninik aningaasaliiniarpoq. Taama aalajangernermi pissutaatinneqarluni mittarfiup tallineqarnissaata piviusunngortinneqarnissaa kommunimiit naatsorsuutigineqarmat. Qaanaami Nuummilu sapaatip akunnerata naanerani ataasinngornermilu toqutsisoqarsimasinnaanera pillugu paasiniaasoqaleruttorpoq. Ilulissani politiit arfininngornerup unnuaani nalunaarfigineqarput Qaanaami angerlarsimaffiit ilaanni alianartumik pisoqartoq. Qaanaami politiit illumut apuukkamik naammattoorpaat arnaq toqungasoq. Arnap inooqataa angut politiinik killissiorneqartussanngorlugu ulluni 27-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Nuup ilaani Nuussuarmi angut toqungasoq ataasinngormat ullaap tungaa nassaarineqarpoq. Tamanna pivoq arnap napparsimavimmut sianerluni ikiortissarsiornerata kingorna. Angerlarsimaffimmut ambulancit apuunneranni angut toqoreersimasoq naammattoorneqarpoq. Politiit angerlarsimaffimmi misissuineranni nassaarineqarpoq savik toqutsinermut atorneqarsimasinnaasoq. Arnaq ikiortissarsiorluni napparsimavimmut sianertoq politiinit tigusarineqarpoq, inatsisillu tunngaviusut naapertorlugit arnaq politiinit ullumi killissiorneqarluni. Islandimiup inuusuttup Bjarna Bjarnadóttirip kalaallimik toqutaasimasinnaanerata kingorna Islandimi kalaaliulluni najugaqarneq allanngorpoq. Taama oqarpoq kalaaleq Islandimi najugalik naapitarput. Eqqaasitsissutigissavarput ilanngutassiaq manna misigissutsitigut sakkortusinnaammat. Ja. Eqqaamasat imaannaanngillat. Imaappoq. Attortisimaneq Reykjavikimi najugalimmut suli inituvoq. Pisormi aallaqqaataaniit, tassa januaarip ulluisa 18-ianiilli malinnaavigaa. Pulaaq nanoq. Uuminnga orninneqartoq paasiamiuk qisuariaataa siulleq tassaavoq. Qamuuna eqqarsarpunga, åh nej, åh nej, åh nej. Neriuppunga akuusimanngitsut. Neriuppunga arlaatigut ajortuliorsimanngitsut. Pulaaq nanup uani tulaqqanerani Inga Dorap umiartortut tapersersorniarlugit najulerpai. Ullut arlallit taamatut najoriarluta nanineqarmat aatsaat iluamik. Misigissutsit tassani sakkortuut imaattoq. Takkussuupput tamatsinnut. Islandimi kalaaliuneq ullormiit ullormut allanngorsimasoq maluginiarneqarpoq. Piffissaq kingulleq soorunami arlaatigut malunnalaarsimavoq. Paasineqaraangatta kalaaliusugut, paasineqaraangat kalaaliusugut, soorlulusooq paaserusukkaat nunatsinni inuuneq qanoq innersoq. Kalaallit Islandimi najugallit pisup kingorna ataatsimoornerulernerat Inga Doramit ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq. Aamma soorlu Kalak, Islandip Kalaallit Nunaata ikinngutigiinnerput peqatigiiffia aamma aaqqissuullattaasarami assigiinngitsunik. Tassani islandermiut amerlanerusut takkuttalerput, aamma nunatsinni Islandimi najugaqartut aamma tassunga takkuttalerlutik. Piffissaq uunga utertilaariartigu. Tassa januaarip ulluisa 22-ani Bjarnap timaa immami nassaarineqaqqammersoq Nuummi Islandimiut aallartitaqarfiata silataani naneruutinik ikitsisoqarpoq. Nunatsinni takutinneqartoq ataatsimut islandermiut assorujussuaq tiguartillutik takusimagakku. Qanoq soorlumi nukissaq nassitsisoqartoq nunatsinni misiginneqataallutik. Nú um miðjan dag tilkynnti áhöfn þyrlu Landhelgisgæslunnar. Toqutsisimasutut pasineqartoq sapaatit akunneri pingasut qaangiuppata eqqartuunneqarnera inernilerneqassaaq. Kisianni inernilertariaqalerpoq, taanna malunnarpoq. Inuit ingerlaqqikkusuppugut. Aamma Birna eqqissisimaniassaaq. Taanna pingaarnerpaaq. Eqqartuussinerup inernera naggataalu sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata pissaaq. Kujataani Ammassiviup kangiani Akuliarusersuup qaqqaa kangilleq 1938-mi qaqineqarami arfininngormat aatsaat qaqeqqinneqarpoq. Qaqqap qaqiniarnera ajornakusooraluaqisoq qaqillugu isikkivigissorujussuarmiittariaqarpoq. Qaqortumeersoq Johan Hansen qaqqanut sivingasunut qaqiniarluni unammillernermik nuannarisaqarpoq. Makku pingaarnerima eqqatsinniit qaqiortoqattaartarnikuuakka taanna amigaatigisut ikkakku. Qaqqap ungasinngisaani ammassivimmiuusimasup akuliarusersuup Qaqqaata Kangilliup qaqineqarnissaa assut kissaatigisimavaa. Aap, tassa persuarsiortorujussuuvunga qaqineqarmat. Annermik pissutigalugu 2014-imi ammassivik 125-liisissanngormat ammassivimmi tunngasunni misissuillunga atuagassiami Siumumi akiliarisersuaq pillugu Hans Lyngep allaaserisaani assaarinikuugakku. Qaqqallu qaqeqqinneqarnissaa taamanili Kelly Berthelsenip suliniutigisimavaa. Pingasoriarlugu tappani ornittarpara assileeqattaarlunga sukkoorsimanersut takorusullugu taavalu aqqutigisimasaa aamma takorusullugu. Eqqumiitsuliortoq Hans Lynge taamanikkullu savaatilik Henning Lund Aqqaluaq tassungarpiaq 1938-mi qaqisimapput. Puiaasaaqqamillu qimataqarsimallutik. Manngertornuallaaqimmi aamma taama pisaqaatigisimaginni pakningia ajortippat aamma uku ajortissammata. Tusarsimasuugukkumi ammarneqartariaqarpoq ammarsimassagaluarpara. Johan Hansen akuliarisersuarmut majuarami qerruloqaqimmat akunnerit tallimat atorsimavai. Uuma ataaniippoq. Qaqimmallu Kelly Berthelsenip assilisimasaa aajuna. Ajornani qaqimmat nuannaakuluuqqaanga kisianni aamma attavilimmi ammukarluni perpallami ingattarlunga nuannaarpunga. Tasimungarsuusi tassa. Johan Hansenili qaqqanik aamma allanik qaqiniagassaqarnerarpoq. Unnersiilaarneq ila pavaniinikuuvunga, pavaniinikuuvunga, angalaarit pavaniinikuuvunga taanna nuannertarnermut unnersiutigilaartarluni. Qaqqaq sivingasoq qaqineqartoq akuliarusersuup Qaqqaa Kangilleq 1655 meteritut portussuseqarpoq. Qaqqap qaqineqarnera pillugu KNR TV-kkut unnugu arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq aallakaatitassiami sinerissatsinnit taaguutilimmi. Korea Avannerliup printimik akulimmik sapaatiummat qaartitsinera nunarpassuarniit qisuariarfigineqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit sillimaniarnermut ataatsimiititaliaa pinassuartumik ilaatigut aamma ataatsimiippoq. Taamaattoq Korea Avannerliup qaartitsereernerata kingorna qisuariaatiginiarneqartut isumaqatiginngissutaapput. Korea Avannerlermut sukannernerusumik mattussinissamik pilersaarutit USA-p præsidentianiit Donald Trumpimiit Tysklandillu kanslerianiit Angela Merkelimiit isumaqatigiissutigineqartut Ruslandip præsidentianiit Vladimir Putinimiit akerlilerneqarput. В этих условиях нагнетания военной истерии Mattussineq sunaluunniit pisumik matumani atorsinnaanngilaq. Привести к глобальной Korea Avannerlermut sukannernerusumik mattussisoqaraluarpat nuna nutaamik aqutsisoqalernavianngitsoq Putinip akerliliinermini tunngavilersuutigaa. USA-mi Texasimi ulussaarsuaq Harvey qaangiutiinnartoq naalagaaffimmi allami, tassa Floridami ulussaarsuarmut allamut Irmamut piareersaleruttorput. I think right now it's a little bit too early to Immaqa maanna oqassalluni siusilaaraluarpoq kisianni piareersarluarsimanissaq pitsaasuuvoq. Ulussaarsuaq Irma unnugu takkukkiartussasoq naatsorsuutigineqarpoq. Upalungaarsimasullu Puerto Ricomi, Virgin Islandimi, Floridami, Caribiallu qeqertaani innuttaasunut kaammattuipput nerisassanik ikummatissanillu eqqanaarsaqqullugit. Harveyllu Texasimi aseruatiteriallarami 1000 milliarder koruuninik naleqarnissaa naatsorsuutigineqartoq ernummalersitsivoq. All the stuff with Harvey, I mean, that's kind of the Harveyp kinguneri eqqarsaatiginarput anorersuaqqammigaluarpugut kisianni inuit piareersimasorujussuupput. Danmarkimi pinngualiorfissuaq Lego naatsorsuutigisamiit ingerlanerliorneruvoq. Nunarsuarlu tamakkerlugu sulisunit 18.200-usuniit 1.400 soraarsinneqartussanngortut suliffeqarfissuaq nalunaaruteqarpoq. Ukiummi affaa siulleq siornamut sanilliullugu 5 procentimik tunisakilliorfiuneruvoq. Taamaalilluni soraarsitsiortortoqartariaqarluni. Danmarkimi sulisut 600 tungaanut soraarsitsiortornermi eqqorneqassapput. Nuna asiilasooq imaluunniit nunarput utoqqarsuanngoravit, tassa taakkuupput inuiattut erinarsuutitut atortakkagut. Inatsisartunili ilaasortap Peter Olsenip sooq marlunnik inuiattut erinarsuuteqarnersugut apeqquserlugu oqallissaarivoq. Erinarsuutigut qupperarutsigit inuiattut erinarsuutigisartakkagut tulleriiginnarlutik allaqqapput. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Uumali inuiattut erinarsuutigut marluusut oqallissaarutigai. Taamatut inuiattut erinarsuuteqarnerput ullumikkut qanoq tulluusimaarutiginninnerput, nuannaarutiginninnerpullu soorluna nungukkiartuaalersoq, suunnaartuaalersoq, tamannalu isumakuluutisarsimavara, soormitaavima taamaattoq. Persuarsiornartunik pisoqartillugu inuiattut erinarsuutigut attortissimaarluta atortarpagut. Marlunnilli erinarsuuteqarnerput apeqqusernartinneqarpoq. Eqqarsaatisarsimavara immaqa una taamatut pisortatigoortumik inuiattut erinarsuuteqannginnerput imaluunniit marluinnarani peqquteqarnerpa, taamaalilluni ila paatsiorusimaarneq sorleq atussavarput, taanna peqqutaanerpa. Peter Olsenip toqqaassagaluaruni nuna asiilasooq toqqarusullugu oqarpoq. Ataguli innuttaasut sorleq toqqarusussaneraat isumasiuilaariarta. Nunarput utoqqarsuanngoravit toqqassagaluarpara. Sooruna? Nalinginnaanerugami ima ullorsiorfinni tusakkaannerugatsigu taavalu aamma assersuutigalugu arsaattartut nunarput pillugu saqqummiigaangami aamma atortarami. Tamaasa toqqassagaluarpakka, tamaasa sungiusimagatsigit, sungiusimagakkit uanga, taavalu tamarmik tulluarlutik. Kalaallit nunagarput. Politikerit inuiaqatigiillu inuiattut erinarsuutigut oqallisigineqartariaqartut imaluunniit nutaamik sanasoqassanersoq Peter Olsenip oqallissaarutigaa. Inuiassutsitsinnummi peqqutaalluinnarmat. Tassa kisianni kikkuunerput, kikkunninngaanniillu ila kingoqqisuunerput, nunatsinniillu aamma asannittuunerput, arlaatigut tulluusimaarutiginninnerput takutissinnaasariaqarparput, inuiattullu erinarsuutit tassaapput taakku aqqutigalugit ingerlanneqartussaq. Innuttaasut paasiniaavigeqqilaariartigit. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Sooruna? Nuannernerummat. Aamma Marius Elisasenip nunarput utoqqarsuanngoravit toqqarpaa. Nuna asiilasoq qinerusunngilara pissutigalugu qallunaat inuiattut erinarsuutaannik sanaagami. Nuna asiilasoq naammaqqeqqissaarlusi. Taava uanga nammineq pigisatsinnut qinerserusuppunga. Taamaalilluni nunarput utoqqarsuanngoravit sisamaraarluni ullumikkut ajugaavoq. Saperasi. Pissanganaq sorleq erinarsuutigilerumaaripput, oqallissaarut pissanganartoq Inatsisartuni oktoberip 25-ani oqallisigineqassaaq. Tassalu ullumikkut marlunngornermi Qanoruumi ilanngutassiarineqartut tamakkuupput, aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.